Naimwthang naikolnairok jeswk phano jua thwngnairokno kasunani bagwi kaham lamao tubunani bagwi chaitokdi, phiyaba thwngnairok thwngwino tongo. Obo haino mangpili kasai phaikha Jompuijala RD block bai khobjak Golagati hatio. Koktwma saimankha Golagati hatio tiye jua thwngwi tongo hinwi koktwma sobaimani Takarjala thani naimwthangni thani. Aboni bisingtwino rwtwmungo ongkhorwi Golagati hatio Noresh Singh mungwi khoroksano romwi mankha. Abo haikheno Shamnagar hatio bo lukurok koksilchamung yapharmani bisingtwino naimwthangrok ongkhorwi tas thwngwi tongma jorao khoroknwino romwi tubukha. Borok wngkha Surjo Kumar Debbarma tei Asit Debbarma. Tini tamni bagwi bono romwi tongmani? Na, tini tinthani khobor tongmani dibor jorao je Golagati bazaro Noresh Chandra, Noresh Sinha, bo hwnkhai Nogol Chandra Sinha, Baitadegini, bo auto syndicate o gana o kaisa dogano tir muthungwi tongmani tei tir ticket phalwi tongmani. Hingke jehetu abo oboido jinis ba abo ekta nised jinis, karon chwng nukha somajo chini borok tir thungwi onek borok rang puisa arijak ebong baksa rang puisa je achimani abo thungwi belai khe khotigrosto wngwi tongo. Hingke somajo abo ekta kharap bataboron system hingke chini thani khobor tongo je aborok norok kisa chubachu khaiwi chwngbai aborokno bahai khe baron khainai ba bahai khe chwng aboni simi mukto manai. Thana chini Takarjala thana borok jono kaisa koimung sahokha. A onusare chwng aro thangkha, thik thik aro naimani ba Noresh Sinha hinwi bo tir muthungwi tongo. Hingke borok bo tongo, hingke chwng nukmani pore borok khai thangbaikha. Hingke chwng thangwi nukmani ba bini thani bo tir muthungwi tongo. Tir thungmani je bini number rok bo bini thani upojukto proman tongo. Aboni pore bo chwng bono sungkha nwng tir muthung bwla bo gosiya. Erpore chwng bini thani search khai tir rok tai mankha tir thungmani je proman je swijak mani. A borok tir number mankha. Aboni pore upojukto proman sohkare chwng bono thana romwi twi phaikha. Twi phaikha khe bobo gosikha, "Ang muthungjago sir, abo belai chaya ang tei muthungya," hinwi sao. Hai phano jehetu abo onnai ba, chwng bini against o chwng 12 TJ chwng kaisa FIR rinai, ebong bono chwng bo simiya je tir muthairokno chwng sana muchungo, abo somajo belai, tabuk belai somajni bagwi belai khotikarok, rang puisa je gramo tongnairok borok abo khotigrosto wng tongbaikha. Jara din ane din khai borok bo thungo. Hoitoba somoi somoi borokni nogo belai khe aboni probab khlaio. Ani bagwi chwng muchungo, amtwirok ta thungthung, ebong je thungnai chwng borok against o chwng as per law chwng ain naharjak. Bwswk marini rok, bwswk rang marini, mari chwng rok bini thani seize khe prai 1550 taka hai chwng bini thani mankha, abo chwng seize khaikha. Bo PS khobjakmo? Obo Takarjala thana bai khobjago. Je romang khe Golagati ba? Golagati o. Koi jora romwi tongkha sir? Ta kaisa khai chwng tei thangkha, chwng khobor mankha tini Shamnagar bazaro, aro bazar kwcharo no, mane ekdom khula moidano no aro tas bai tir. Aro chwng information mankha je aro je bororok jat bazar ni kwcharo no borok aro tas bai tir bai thwnglai tonglaio. Aro kisa norok naiphaikha hinwi. According no chwng abo deri khaiyawi chwng jesuk mansak chwng tini thanani staff ang nijebo thangkha. Thangwi chwng nuikha aro borok bazar kwcharo no tas thwng tonglaio. Hingke chwng borokno sankha, "Norok ama khe thwngmani to chaya, obo onai bazar kwcharo." Hingke baksa khar thangbaikha. A bisingo chwng khoroknwi khe chwng romthono sokha mungkha. Borok bungkhai Osit Debbarma bai Surjo Kumar Debbarma, borok Shamnagarni. Hingke chwng borokno thangmani pore borok tas to thwnglaijak, a chatai rok borok bilaijak. Hingke chwng borokno 12 TJ onusare chwng borokno romkha. Romwi tei bong thani bo chwng rangni mali prai 950 taka khe mankha. Hingke chwng aro escort poteno chwng thana twi phaikha. Borokni against o bo chwng 12 TJ chwng action naharjaknai. Ebong borok no chwng borokni bumungni onusare chwng court o kaisa FIR rijaknai. A FIR ni onusare borok, borokni je saja manthai borok court o thangwi abo borok FIR manwi. Sir, nwng o PS ni tamo? Ang o thanani OC, Rothin Debbarma. Ang o Takarjala thanani OC. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwi bo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwi bo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akosong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871. Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill. Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875. Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai.